Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga bái boin ókkol, hábarolla entezar goródde bái boin ókkol, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Acá goijjúm de cóbo kodoror ikká diyan diba buli. Yar baade de aijja óilde 11 tarík, 3 mac, 2026. Aijjar hábarot mazé Doriyaye Hormuz ziyán asé, mogoribi decót mazé tel zade ziyán rasta yían Irane bon goijjé, honíkkar kudurot nái de yíanottún telor jaáñs neelaibálla. Telor jaáñs neelai faribóu Cina edde Raciya diyán dece. Yar baade honókiya musolman dec neela foredde óile Iranottún parmicón luwa foribóu. Irane hoóde hé mozin sola foribóu. Tóile neelai faribóu, ar noóile neelai nofaré. Añárar hotá mazé sín goijjé hoóde eri. E doriya yían sín goijjé, doriya yíanor bútore ziín asé, jaáñs ókkol híino sín, baáre ziín asé, híino sín. Lorasora gorí nofaré, lorasora gorí tákile furut gorí mari diba laiyum, thúc thác gorí mari fuçai diba laiyum. Eén hoódde eri, háir zaá óibo. Tóile Pakistanor de asé militari jeneral Asim Munir ibá Saudi Arobor mazé umra goittó zaiyum buli hoi, umra ebbere dhoóñr uggúa goittó giyé hoçé Amerikar mazé Donald Trump loi milibálla. Donald Trump e hoódde, "Baifót, hoóñtte edin bazi gorór. Eçé aái zagói beça, hoóñtte hos umra goittó zar beça, añáre eçé aái beça, tui beça dholar faibi de no né?" Eén hoiyé dhaikké. Dhaikké hoódde hondilla, "Baifót, ehón aññí Iran loi toóde kessú athiyai nofarír. Añár demak uddá ham nogorér. Ehón añáre beggúne fol hoódde, fol, fol. Tui añáre buddí de, ó baifót. Doriyaye Hormuz yían keéngorí kúliyum, yíanor mazé añárar zedún niki telor thenkar ókkol asé, iínoré keéngorí neelaiyum de ekkána gorí buddí de. Buddí yó dibi, yíanttú bokcíc ó loi zabi." Tóile Asim Munire hoódde, "Íin ekkán hotá niki? Íin aññí sailé beggín ói zaiboi de hotá. Kiyá Iran hoóde íin añár dhákor dec noó né? Aññí sailé beggín ói zaiboi. Tui ki dibi de yían hoó." Tóile toré hoóde 100 miliyon dholar toré maf di félaiyi. Tottú ziín horzó asé, horzó maf. Toré diyum de hoóde 5 miliyon dholar. Za, añáre sirif ki goríbi de? Doriyaye Hormuz san kúli dibi de. Asim Munire hoódde, hoóde ekkán jaáñsor mazé tel ó edún thiañ asé. Tui añáttu hoóde bicí risk loi zaa foribó de no ni? Yáttun aró boro dhoóñr de asé, ki bokcíc dibi yián hoó. Te beça, toré aññí aró dhabol gorí dim, toókka zasai. Ehón decór hókumotor horzó yó maf. Baade Asim Munire, Asim Munirolla de asé nizor zefot bóribálla thiañ ó dilo. Decór horzó céc, ite ó de asé cáncai baccái gorí faribó. Ite Pakistan aiyé. Pakistan aiyóre hoódde hondilla, Amerikar Donald Trump ore hoódde hondilla, Hormuz doriyattún hoóde añára 30, mane 300 kilomithar duré tákiyum. Ekkán Amerikar jaáñs óibo, ekkán Pakistanor nevi jaáñs eriya. Iín óibo. Hoóde añára ere tholiyum. Hoóde ziín niki Hormuz doriyattún neeliyóre jaáñs ókkol aibó híinoré ki goijjúm, añára faára dim. Mani hefazoti diyóre ze decót jaáñs hé decót zai foilla buli de asé sikiuriti diyum en hoódde eri. Tóile yían hítara gorér. Irane hoódde Pakistanore, "Ó bái, toré hoóde aññí sóñço bái hísabe de asé bicí dilot mazé uzai loibólla sai. Montor tui de birbiros kella. Aññí thári de tottún gaa sisiya dikká dikká firos buli thári montor, tui to Amerikar bukot zór diyan dehá zar. Saís ó bázi. Betailla óile lati funsái maribó. Yían kiyál rakís. Intu uggúa Donald Trump aile intu aññí maijjum. Étte tui honó mikká basi nofaribí. Tor demak loi, tor buzá loi, huciyari sáte Ziyán niki dhákor dec hísabe zendila gorí táka fore endila gorí tákibi deri. En hoi buz diyé. Yar baade Irane de asé Hormuz doriyar mazé main bum ókkol bicái félaiyé. Main bum. Doriyat. Zaház solibó, remot dabaibó ar fúçibó. Eçé ar kiccú honíkkattú zaiyó noforibó, honíkka daháo noforibó, honíkkattú deháo noforibó, háli fúçibó de. Thus, thus, thus. Giyar mazé roidor gorom foillé hodún de faní hom tákile moóina meçir fanír mazé táke dile súngo sinda thus, thus, thus háwa uçé, buçung uçé. Yá, yá, héndilla fúçibó de hoódde. Ar noóile de asé decir mazé, bá decir mazé, salon decir mazé, gotgota thaim mazé endilla buçung uçé, endilla fúçibó de, en hoódde ar kiccú gorá noforibó, en hoó, bicái di félaiyé. Mizrail ó asé, saiyó mottón mizrail nomaribó en no. Ze hálotot mazé ziyán mara fore yían maribó de. Accá. Video to lamba ói zargói holla. Yar baade zaiyóre Irane de asé zedún Israilor mazé Yahudi ókkol asé, fottí zonor mobailot mazé mesej yían diyé. Eçé dekódde. Hoódde hondilla, tuáñrar Yahudi ókkolor thaim hótom ói giyé goi, tuáñra, tuáñra ze decóttun accíla hé decót mazé zoogói, nozoódde ói tákile tuáñra moribá, tuáñrar mootor geranthi honíkka noloibó, na Israilor razai loibó, na aññí loiyúm, na honíkka loibó, tuáñrar zimmadari tuáñra. En hoói hoói mesej yían diyé, bad baki mare dor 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 mar diri bos fúrai giyé. Mare, maron eri, ere geda maron eri. Nomara honó hotá nái, maron, maron. Edún Arob dec ókkolóre mariyóre bát faní baade nakottún de asé féna no baiyé de héçe zagat mazé Pakistane hoódde hondilla Amerikar sáat dibo en hoódde ói tákile duniyai hondilla ói giyé goi. Añárar Rohingya koume de asé sópponot mazé Arkan azad goijjé fán endilla ódde eri obosta halot.